Mana tepuk tangannya? La ilaha illallah. Alhamdulillah, luar biasa sore hari ini. Cuacanya adem, Adem. Gak gerimis. Padahal dari tadi udah ketar-ketir ya. Iya, alhamdulillah, orang tadi gue di belakang meletup rumah kelamit aja. Oh, baca doa Bapak. Orang-orang baca doa pakai seliter daging. Ya, alhamdulillah program ini balik Jakarta. Ngomong-ngomong, ada yang pulang kampung gak ini? Ah, ada yang pulang kampung gak, Bu? Kayaknya masih orang Kayaknya Betawi ada orang masih Jakarta. ini ya. Tapi walaupun orang Jakarta, orang Betawi, Iya. gua alhamdulillah ngerasain juga pulang kampung. Oh, pulang kampung juga? Ya, Jawa? ya, dari kampung baru ke kampung Melayu, kampung Melayu, kampung rambutan, kampung Dukuh. Pokoknya kampung siapa juga pulang-pulangin. Ya, pokoknya pulang kampung deh ya. Iya. Tanyain deh, mungkin ada yang punya lagu. Iya, ada yang punya lagu Ayo. kan? Ini abang-abang Yang mau sini bagus bikin semuanya. Nuansa Betawian, Iya, silakan. apa aja boleh ya. Buat yang punya atas di sana ada Babe Ahmad, ada Alhamdulillah, Babe jauh-jauh. Tata, sama komunitas babe-babe yang punya batu akik di sana ya. Oh, iya. Babe punya lagu apa biasanya ngibing? Ayo, ngibing yuk. Bang Agus punya lagu, Bang Agus. Wah, di jauh nih. Belum Iya. panas mungkin ya. Belum panas Ah, kayaknya nih. Oke, Mas kita temani dengan lagu-lagu irama-irama klasik. Iya, Jali Jali Si Janto. Selamat sore, memang saya saya pulang, apalagi Selamat sore, memang saya pulang. Saya pulang, apalagi pulang. Seni budaya jangan dilupakan. Seni budaya jangan dilupakan. Mari bersama kita lestarikan. Tarik kopi lampunya terang sayang. Naik mobil lampunya terang. Jangan diambil lagi orang. Gak Biru-biru.